Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão inaugura fatin desalinizasaun Tasi-Been Babemos, hodi fornese ba animál fuik iha Illa Jaco. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompañadu husi Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta no membru governu balun, inaugura projetu desalinizasaun Tasi-Been Babemos, hodi fornese bee-hemu ba rusa no animál fuik seluk iha Illa Jaco, postu administrativu Tutuala, munisípiu Lautém. Hafoin inaugurasaun, xefe governu hateten atividade ne'e hanesan parte ida hodi prepara kondisaun hotu, nune'e bele atrai turista sira mai vizita no haree fatin turístiku iha Illa Jaco. Ita-nia rikusoin boot tebes, liuliu iha ualu, Tutuala, Los Palos tomak, Lautém tomak. Maibé, ida-ne'e, ita hakarak prezerva maka ita-nia rikusoin ne'e. Ita-nia tenke kuidadu, manu mate klamar, rusa, meda, ne'e hotu faz parte ba ita prepara kondisoens atu turista sira mai enjoy, kontente, hodi rai hela osan mai ne'e, la'ós fó ba Estadu. Mai ne'e, para ita dezenvolve fatin ita-nian. Xanana Gusmão mós rekoñese munisípiu Lautém iha rikeza barak. Nune'e husu ba autoridade lokál no komunidade atu tau atensaun ba beleza naturál ne'ebé iha no kuida mós tasi iha Illa Jaco. Istorikamente, fatin ne'e ho natureza, fatin tesik ne'e mai ne'e, husi Koun mai to'o ne'e, ba to'o fali Loré, pura ke matu. Ita kuidadu ita-nia tasi, kuidadu ita-nia natureza, buat barak ne'ebé ita estraga hela, estraga hela, agora ne'e ita tenke kuidadu. Uluk kedas, uluk kedas. Antes de funu, portugés sira-nia tempu to'o iha funu to'o agora, ita sei hadomi natureza ne'e. Favór, hotu-hotu, xefe sira, imi hotu, komunidade, ne'ebé liuliu, xefe sira, imi sira bolu dehan guardas, guardas, hamutuk malu ba. Ita kria kondisoens para turista sira mai, mai, mai beibeik, mai beibeik, kontente, osan trabalha ne'e. Ministru Agrikultura, Pekuária, Peskas no Floresta, Marcos da Cruz, afirma durante tinan barak ona Illa Jaco la iha bee. Nune'e governu iha inisiativa transforma Tasi-Been Babemos hodi sustenta animál fuik sira. Ne'e duni ami ajusta orsamentu, Orsamentu Jerál Estadu. Depois de hamutuk ho Primeiru-Ministru bá haree iha Ataúro, alin-oan ne'e maka hanesan timoroan joven ida ne'ebé iha matenek hodi halo buat ida-ne'e. Tanba ne'e maka iha, depois de iha Ataúro fila mai, ha'u bolu nia, ha'u dehan ó bá halo lai ida Jaco ne'e. Ne'ebé nia halo durante fulan tolu. Agora, iha ne'ebá ne'e, bee ne'e bele fornese bee moos ba bibi-rusa. La'ós de'it bibi-rusa, iha mós animál seluk ne'ebé mós iha ne'e bele mai hemu bee ne'e. Nune'e mós ema. Bee moos ba ema hotu. Durante ne'e, ema mós husi rai-boot mai lori ho Aqua, nune'e mai lori bee ho Aqua, mai dala ruma sira hemu tiha soe arbiru. Ne'ebé ita halo ida-ne'e ida atu fasilita bibi-rusa atu labele hamrook, labele menus husi bee, mas mós atu prevene labele ita-nia komunidade sira labele soe lixu, liuliu plástiku, liuliu Aqua ne'e. Aleinde inaugura fatin desalinizasaun Tasi-Been Babemos iha Jaco, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, akompañadu husi membru governu no membru Parlamentu Nasionál, kontinua lansa projetu abastesimentu ba bee moos iha postu administrativu Lospalos Vila, munisípiu Lautém. Projetu referidu responsabiliza husi kompañia internasionál ho durasaun tinan rua resin, ne'ebé sei gasta osan besik tokon 20. Marito da Costa, GMN.